Rohingya iínoré hoóde fúrusot dile, Filistinor maze zendilla Israile kobza gorí félaiye, añárar Bangladec hoóde itará hái félaibo. Biçain gine hoódde, itarár hotá fúno. Náki añí Bangla hom buzí de hoi no fari. Yían icóttu maikrofón loi hotá hoódde yá, hortal goródde Rohingya refugee khelaf. Toi maikrofón loi hotá hoódde íba tokriban Ukiyar de asé, dhoóñr uggwá zimmadar uggwá dhakóttu fulic uggwá tiya dahá zar. Íba hoódde tuáñrar dhimán añí fura goijjúm. Rohingyare neilde goilté noddúm. Eén hoódde ítar kule hale hotá óilde yían. Tóile ekbar sual aiyé de mor bái, eén. Ei Bangladecór bordaror hañsar manúic iín. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloday Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zelar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefz o amanot raikké buli. Yar bade yiántu diyan video clip Bangla zubanor. Uttú Facebook link uttú download gorí di dire bái, indi sai fara, buzi fara man. Te Bangla to fakka gorí no buzir, tura mura buzir din leire dui sair hotá hoitam mone hoódde ki zano ni mor bái. Bangladecór Arakan loire Borma loire ziyán border asé yá, añí gutta bekkúla no zair. Uki óite cúru gorí Doun Mikkariya, ónti Teknaf foijjonto. E zin Bangali kualara asól maze iín to hono hás Bangali yó no, ar hás Rohingya yó no. Ítara dawa gorédde Bangladecór maze nationality faiye hísabe Bangali kualar deri. Iín to hono hás Bangali yó no. Ar Rohingya yó to hono no. Te itarar ekkán hórkot beci deri óite dekí aiyér de ki zano ni? Eçé biçain zini ki hossá uwa? Rohingya iínoré hoóde fúrusot dile, Filistinor maze zendilla Israile kobza gorí félaiye, añárar Bangladec hoóde itará hái félaibo. Biçain gine hoódde, itarár hotá fúno. Náki añí Bangla hom buzí de hoi no fari. Yían icóttu maikrofón loi hotá hoódde yá, hortal goródde Rohingya refugee khelaf. Toi maikrofón loi hotá hoódde íba tokriban Ukiyar de asé, dhoóñr uggwá zimmadar uggwá dhakóttu fulic uggwá tiya dahá zar. Íba hoódde tuáñrar dhimán añí fura goijjúm. Rohingyare neilde goilté noddúm. Eén hoódde ítar kule hale hotá óilde yían. Tóile ekbar sual aiyé de mor bái, eén. Ei Bangladecór bordaror hañsar manúic iín, iín to hono asóli Bangali yó no, ar Rohingya yó to no ítara. Ítara zetún fán oboido bebsa gorí fare, drug bebsa ókkol gorí fare, zetún fán gom tákibo. Tóile drug bebsa gorá tarár golti ham, golot dui nombor ham gorá hín bon ói gele mottor, ei nila nila hodún ham cúru goré ítara Rohingyar khelaf. Iín Mog bagir khelaf honodin abar no tulibo, no tulibo, no tulibo, kiyólla zano ni? Ítarattú demak maze yían nai, tará híinor fisá nai. Mog bagi ókkole ehón abas tuille de fura Sitangore hái félaibolla. Yían Mogor dec, yían hoódde Mog bagi ókkole aam fam online maze zaiyóre. Tóile ítarattú híyan hotá híyanore no juab don accíl de. Ítara híkka kiyal no di, Mogor, Mog bagi ókkole hotá hoiye híyanor juab no di. Aijja Rohingya hodún miskin refugee ókkole ítarar fisá kiyólla laiggé? Bái, iín ítarar matár maze ki gu goille de náki ítara de asé Bangladece ítarar ekkena gorí fúrusot diyé de asé, Rohingyar de asé fitbad de, iín de asól hono Bangali yó no. Iín de Rohingya yó no ehón, hotá buzón né? Te hotá hoitám saidde mor bái, eén. Ítarar matár maze gu goille de no né. Buzón? Moge ki gorér, ki gorí aiyér, ítara ki hoór? Tuáñrattú refugee Rohingya miskin ókkolor, mozulum ókkolor fisá no fori, Mog bagi ókkolor na fisá foron accíl, ziínor tuáñra sáñt dór. Tuáñra ítarar loi besa kina, mani bebsa gorór. Híinor maze ekkena gorí rukawot foille mottor de asé, tuáñra Rohingyar khelaf abas tuliba. Buzón né? Ekkán hotá tuáñrar demakot no aiyér. No hoibálla sailé né, añáttu hámaha hoó foré, ki zano ni? Ei addainna Bangali iínottú yá ekkán hotá demakot no aiyér de, adá Bangali, adá Rohingya iínottú yá. Rohingya koume zodi Mog bagir sáñt dile, buzón né, 24 gónta no laibo, Feni doijja foijjonto hái félaibolla, Mogor dec banaibólla. Buzón né? Arbar hoóir. Ó addainna Bangali ókkol Bangladecór Arkanor border loi asó de Bangali ókkol. Tuáñra ekkán hotá tuáñrar demak maze no aiyér de. Rohingyaye zodi Mogor sáñt dile mottor, Mog bagir sáñt dile mottor, Feni doijja dara háibolla buliyóre, Mogor dec banaibólla buliyóre, 24 gónta no laibo. Ek dinor bútore hái ói zaibói goi. Yían Mogor dec boni zaibói goi. Hotá buijjó né? Yían demakot tuáñrattú nai. Rohingyaye hín bekkín buzí fariyóre duk faiyóle, buijjó né? Tuáñrar Bangladecór uddá hefazot goríbolla e Rohingya koume dil raké de ham gorí zate, hotá buijjó? Tuáñra en no buijjó, fana Rohingya basibálla goródde no, tuáñrar Bangladec uddá basaibálla Rohingya ham gorí zadde. Rohingya miskin óile hín Rohingya demagot asé. Buijjó né? Tuáñra ze Mog bagir de asé, bebsa de asé, ekkena gorí rukawat foille modde asé, Rohingyar hélaf abas tuliba. Mog bagire de asé motor sodor goríba. Hé Mog bagiye tuáñrare ki goittó sar? Tará ham fam kúli hoódde no, ulama ze tuáñra hín báfa sinta no goró. Hín báfa sinta no goró. Ó addin Bangali ókkol. Buijjó né? Añár hotágan hás gorí Siteng, ei addin Bangali inor honó uggwá murubbire fúnai diyó. Tuáñrar demagot ekkán no óiyer. Rohingyaye zodi Mog bagire sáñt dile, 24 gónta no laibo Bangladec hái felaibálla. Feni foijjonto, fenir fulló báñgi dile mottor hótom. Fulló mariyóre báñgi dile mottor, eçe ekkán uggwá fiñára uddá farai no fare tuáñra ar eçe. Indiaye yó sáñt dibo ítarar fúañti. Buijjó né, Mog bagir fúañti. Ehóno sáñt Indiar, Mog bagir fúañti fully full sáñt, buijjó? Rohingyaye sáñt no dedde, ítara Mog bagi aijjó kessú gorí no faredde. Rohingyaye zodi Mog bagire sáñt dedde óile, buijjó né, Arkan to one two maze háiya. Tuáñrar ei Bangladecor feni dóijja foijjonto. Buijjó né, one two r bútore hái ói zaibói, Mogor dec boni zaibói. Yián tuáñrar demagot no óiyer. Tuáñrar demagot no óiyer. Ó gu, tuáñra ki gu hoó de náki bát hái dhoóñr óiye de náki gu hái dhoóñr óiye de? Asól maze tuáñra gu hái dhoóñr óiye de. Tuáñrar addada faddada uddá. Addada faddada uddá tuáñrar gu hái dhoóñr óiye de, tuáñra háram hái dhoóñr óiye de. Ei border hañsar Bangali, addin Bangali in. Hotá buijjó? Tuáñra gu hái dhoóñr óiye de, tuáñrar demagot in no aibó. Moge ki abas tuile, Mog bagi ki abas tuile, tuáñra ki gorór? Tuáñrattu Rohingyar fisá fora, fisá foribar bojai tuáñrattu Mog bagire na fisá fora no accíl de. Tuáñrar bebsa, tuáñrar oboido bebsa inor maze rukawat foille mottor hénde Rohingyar hélaf, Rohingya refugee hélaf, miskin ókkolor hélaf abas tuliba. Tuáñrar abas ibar zoriya, buijjó né? Hoddúr hóraf ói giyé tuáñra no buzó, tuáñrar demagot in no óiyer, tuáñrar demagot aibó hottú? Tuáñrar baddada háram hái dhoóñr óiye de manúic. Tuáñrare diyé de, zom diyé de koum tuáñra. Buijjó né? Tuáñra Bangali no. Añára special Bangali asé, ítarar hoóidde no. Special zara Bangali asé, in ítarattú buz asé, somot asé, ítara elómdar, ítara buzor manúic. In ítara buzé. Buijjó né? Tuáñra addin Bangali ziín asó, no Rohingya, no Bangali. Tuáñra ziín hórkot gorór, iín Bangladec ola sóiyi ónne, yían ekkena gorí báfi saiyó na. Ar dhákottu Moge ki abas tulé yían kiyal gorí saiyó. Ar motto hoi, Rohingya ókkole zodi Mog bagi sáñt de óile, Feni foijjonto Bangladec yían háite 24 gónta no laibo hoidde, kosom hái, ebbar kosom hái hoile yíanor kaffara no foribó, yían añí hoi fari de hoidde. Buijjó né? Rohingyaye zodi Mog bagi sáñt dile, Feni doijja foijjonto hái felaite, Mogor dec banaite 24 gónta no laibo, ek dinor bútore hái zaibói goi. Feni doijjar fulló báñgi dile mottor kissá hótom. Buijjó né? Yían kiyal no óiyer, tuáñrattú demagot hotá yían no óiyer, ó gu háiya addin Bangali ókkol. Ekkena demagore lari sari saiyó na, tuáñrar matár uore ki gorer, tuáñra ki gorór. Buijjó? Demagot no óiye, insán óile komse kom báfon accíl to. Tuáñra de tuáñra sirif namor musolman. Islam dormo mani hoódde, Islame ki hoór, dormo Islame ki hoór. Kintu tuáñrar demagot nái. Za táibo hoto tuáñra háram kur ókkol. Tuáñra oboidé bebsa goitte goitte tuáñrar addada faddada tuáñra foijjonto bekkún háram, théng óite matá foijjonto bekkún háram. Buijjó né? Tuáñrar foidaici uddú háram. Etolla tuáñra endilla hotá iín hoi faro de, hotá buijjó? Allaye tuáñrare hedayet gorouk, musolman dawa goró de tolla hoi diba. Ar noile Allar laánot añí hoitam. Tuáñrare Allaye hedayet gorouk. Addin Bangali tuáñrare.